Ai, ko chubuhu. Ne ente chon neng pen nangkechon phlot non an pen neng anta hem chilele lang yo. Dai ko Jangja, jun chi ma ningje tap ningje phru re ma muni te. Oi jo, ningje tap ningje phru puthu ko, ahok lo bonte. Ahok ite ma ko, atumi nang samsi kevang bonte na. Ai ko chubuhu. Atumi ke 31st December 2022 mati ko. Pini ke 1st January 2023 lo ko. Atumi ke choneng lo, pini ke pining lo mati ko. O te he ko Jangja, arnisi pen lang sitame chuning pusi purong poke di. Lasi ne kipulo bonte. Choneng arni kangsam pen hem pen nangtep phot ke pen neng atap anta hem chilele lang mati ko jo. Lalo ko Jangja, point, point. Ko Jangja, choneng aningkan koson nangphan mesen ma? Choneng aningkan ke ko Arnam adak atur pen Pongtok Creation a family atum nangkanghon pen ma choneng aningkan ke methupik ko nephan ke. Pongtok family atum nangkanghon pensi kat kalas nonta nephan nangka-invite lo ke konte. Kedamtang aningkan si ke best pik lo ko chubuhu nephan ke. Di, mesen lo ko Jangja. Nanglitum Winzo pu amen arju-ik longlo ma? Non malom ke ilitum a Captain Cool sitame games kepathu longlo labangso Winzo pu along. Athe laso isi a-app along son 100 sose a-games do. Tangte neli kosonsi kepathu ma nang langdun-ik tha. Kechengsi Winzo te mini apodim along dam pen nanglitum ning kedok a-game chongvai-iknon. Neli ke ladak Ludo si kachongvailo jo. Lapen la-iknon a-game cheng-ikbomlo. Lapen akaprek a-player atum sitame nangche-etdunbomlo jo. Non abang ke a-game pangcheng-ik-etlo jo. A few moments later. Yes, I just won this game. Lapen ke neli real cash sitame haipon-iklo. Labangso real cash lake directly My Wallet alongsi amethang chethaplo. Non neli My Wallet along click po. Tangka cho withdraw pon ke. Tang-etlo ken ke jo. Joipik di kali ma kalang. Nanglitum ta la son 100 sose a-games along pen isi ma isi chongvai-iknon. Carrom ma, cricket ma, mate pool ma. Lapen akaprek a-game tame nanglitum pathu-iknon. Anparke neli son cash chepahai-iknon. Lasi non amat Winzo download dam-iknon lapen ke cash chepahai-iknon. Winzo app a-link ke description alongsi dolo. Nang phone along ke konte kopi a-app lo ko amo kevangve nai konte Jangja. Lante kopi alang, Facebook a-app lo ko. Lai jiti. Kali ko chubuhu, choneng ningkan isi Facebook along okorjang atum aphan friend request send le. Okorjang atum aphoto tin love reaction achupidun. Okorjang aphoto along an a-comment kipidun ko ningkan isi. Thang ale ta ave mati ko, girlfriend acholong thekthe ne choneng ningkan isi. Amo angve a-Facebook lo ko la. Girlfriend kelong ke aphi alam lo ko chubuhu. Message anta nanglelele ho, ne Messenger tok esang mana ram hup het ale ma ko. Ne ta lason lo ti ko Jangja. En ke la dhok dhan cho text doi mo nang reply chidar ni. Oi. Okay, pu pen abhere ke nang reply play ke ho. Kopilo la chingki paka chethan paka sentence keding ketok lo pute ari chingmi jutlut jutlut ji ma lahai atum lo ho. Ajat le cho text la bui nang reply. Lason son ka reply ver di atum aphan ke aphone ingbo pidak ingbo pidak tame. Okorjang atum ke aphi alam lo chubuhu. Pinso atum aphan le cho text nang reply play le ma ko ene si jirpo jirpo. Mo arnisi bang ke Facebook along photo cho upload dun chit noi. Like aphan te la haha reaction si angchon phrok-ik ke ho. Ne ta kephotang lo ti ko Jangja ho. Pa arnisi malom Facebook along profile picture cho upload lo ho. Haha reaction lok mati ko kevang bang e. Son son ti ko. Pilo netum chingchong phai ma ho la netum aphan nang nek chore titi la haha reaction nangpi ra titi ho. Again time. Again time haha reaction. I touch my fingerprint on you cheek. Understand? Chini redi lo bo. Anpar la netum a-profile picture along haha reaction nangpidun ri chinilo. O ko chubuhu ahok mata non malom ke Facebook along e kopilo ko viral ke ho. E ko chubuhu la le chethan meme lang ma. To nangthan thek ko. Laso ni ba chapri atum achoi si chethang phlup lo Facebook along ke. He, koso achoi mati ko. Hala NC pune kopi tone chiklo chiso achoi ko cheke nang nak he ho. Laso achoi si jum phlup lo nahok le to nahok le dam ta lasi theklong lo ho. Pudam e te ko. Karbi Anglong ke laso NC pune pitong ne cheke vai lo vai chena vur kethur pune ni te ta chok lo. Ei ti ko Jangja ne ta pa arnisi malom Facebook along photo theklong. Inut apinso abang ke laso NC a-jacket chingchoi lep lo angbong arjap lep lo mati ko. En ke lapu arvi ar-e ahin ke okorjang bolot atum arjapdun lep lap arje keme hoi hoi lang ma ko. Laso lo ti, lahelo lahai achapri atum ke laso jacket aning dok re lo. O Jangja thalang, nang girlfriend nang bu miyong te. O nang nang lo pitheng ma ko. Nang ta laso NC a-jacket pen photo chi-click chok ra Facebook along upload chok te ko okorjang bolot vang toi pu. Dai, ne kai arjon single doleri sita ne lason chapri akam klem klem ko. Dai ko Jangja, photo ekta click chok na meti ko engke nang ta girlfriend po dah nangdun dah. Dei ka bor chikang ho therak re ta lili le ni tap ni phure mamri ta. Ai ko Jangja, to ti ko therak nang ti ko thule thule ho i ko. Nang ni ta nang ni lo i ko muni ta. Te ko Jangja thule muni ta chingki no ong ko nang ta te to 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 to. Ai ko muni ke nang ta di to thek pik to dah. Ba ko dei Jangja chelon pik lo ko. Chelon ite ko chapri akereng sam he. Bai ko Jangja nang laso photo le Facebook along ka-upload lo pute okorjang bolot thuke nang along si vang toi po ko. Vang toi vang toi te ya philam lo ne si therak long bin po. Thang si ti ko Jangja. To ingnek hing to photo isi na me to ingnek hing to. To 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 sarara ko ta dei ho. To dei, one, two, three, kachak. Wow, Jangja, photo ke best tan lo. Ko, da, hena nang ke choklo da. Da, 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 da. Wow, Jangja, you are so handsome, Jangja. Ne ke lapu lo ti darling, kaike ta handsome pik lo ne ke. Nang jacket ne ning dok pik an ko, baby Jangja. Ning dok ning athema non malom trending jacket pina ador so dak chini ma chini. Nang photo Facebook along ke theklong pen ne chekhang un-e lo ko Jangja. Ne ta ne ning so ini ta lo nang kelang me. Oh. Arong phara sangho bang non malom kom kelang jo.